guys, hai lam sok pure rok jotona na an channel lo. Hingke tini hingke na rok nuk mang kana ani thumbnail nuk no sai mang kana ang tam songa nai tong. Hingke mi kom hablog tini songa nai tong ang HAMBAI. Hingke sai punong ina rok nai tong di. Hingke taklai bosoni sab first taka sabaji sab taklai bosoni masaka. Hingke mono first time taklai bosoni ta. Hingke ang to mono market thok jago. mai che sidong mano but abro no kai ke mai dong pai awi phana bu hablok pai to nam songa ma haita hablok ang asa ke thok jago tengke hain bu ke pai to hai ke miya wa lekchom ni bazar san jawa ke miya song li ya ti song sana hani funga si song shiwa no hanai miya wa ke san jawa pai ma blam ti ni song sa sinai norok ni kun hadani yak sung ko tam shup mo karai kutung nanggai itu sungzau katai obosho ketal bangla New York probo mo hayenggo iko asungka orbo tabo oke norok jotono comment ke sadi sab taklai bosoni mi ko kaplok saka ani khorom potre bari mo marang suka wati bhai ka wati bhai thung ko ani moi karena aku semua lihat sorry nong taka iko ani muy yang gonna kode ke kecengat ini hingke bahai tongbai khajani marate kicing song khakhai narbo jatana kaham korona tangna hanai hingke angtini haina hai tai ki sunnorani bagai video to family omok chi sa alada angnai narok nai toni in video na puilani simi paithak jara sung kaham ke saimilani in video ni bisingtui actress Mary Debbarma narok jotona sinina bo actress ni bisingtui ba sinijago tai blogger ni bisingtui ba sinijago sung in video ni bisingtui kaham ke na saimilani Mary Debbarma Bahai khe accident ungkha tai Biyang thangtani accident ungkha bo bojagani phai tongmani accident ungkha abrangno bujung in video ni bisingtui kaham kene saimranai naro naitoni in video na puilani simi paithak jara actress Mary Debbarma wedding ni makeup khainani thangai kifilpro salbagana kaisa auto phai borno thutai belaikna kotor accident khai rikha aboni bagai belaikna sakdukhmanai bini yakmungrok phatoi thanga hanai saimangkha tai aboni bagai botabok belaikna jibi sakhamnago Kwlaijak bosuk dakti dodra hamai basano abo tawphana saimaya autogari borono thutai rifepro okloktoi phayoi borok jefro accident me kalai thanga ajarawo buini dofani borok gana gini tongo hnai saimano tai a buini dofani borok hingge borono naisugya hayake borono khojaya tai mobile logoi photo rode bukha tai video rode khaikya abo borok nijise saimanliya belaikena accident ngoi beus sungoi tongjak aboni yagulo khoroksa tiprasano goi accident sajak chini actress Mary Debbarma borokno je thutai klangnai o auto bo kasuka haike romoi number narokha tai bono ambulance rono phone khayoi borono jibi sakhamnago rokhonani jengkha haike ba rohorka jung sawaimaya ke phono sikangni kogno tamongno bojorao tamongoi thangno bojorao kahamde phaino tai hamede phaino belakina wana masingja kalayo tamni hingke asuk niji kaham kurungke chalagoi tongphano tai alka borok phayoi thutai rikhangke a jaga ba sakdukhu manjak actress Mary Debbarma sang accident ungmani jaga ungkha salbagan tai abni logi chini actress Mary Debbarma ni logio tongo tai khoroksa bini monai scooty chalagna hingke chini actress Mary Debbarma na tai bini logi kanai bini monai hingke asuk sakdukhu manliya tai je chaloknai Mary Debbarma bono belaki sakdukhu mangkha hingke ba absangnar in video ni bisingtui kaham ke na khnaoina tai bujioi mangkhana hanai ang khakhayo hingke ba absangnar in chikon sa video ni bisingtui busuk jarati kubu information mangkha apnarona comment box comment ke sari tai nung khoroksa sawimanmani haina nung tai khoroksa borokno sawiman nidani musungoi tongo hingke in video no belakina share khadi nung tumungna sini actress Mary Debbarma na sajagai tongke hayakba bini big fan ngai tongke in video no kaisa like rioi klangdi hingke ba absangnar jurke ba ani channel katal phai tongke subscribe khaya kongke please tabna subscribe khayoi gana ni bell icon sinoi all press kainadi tamni hingke ang jefro katal video upload khayo
afro jotan se sikang narani arano notification sakoina bagai hinge bab song video tini na bagai asugna haina haimala phini narbai ka talabdeni bisingtui narabo jatana kaham purang tangdi